24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un felis weekend y bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia. Aki na Canal 90. Unda tur nos noticianan mas relevante ta na un solo lugar y tur loke cu ta importa, educa y temanan cu ta marca un diferencia. Y sin lubida incluyendo positivismo den bo dia. Danki pa sintonisa nos y pa bo forma parti di nos comunidad informativo aki. Bo por WhatsApp nos na 568 9000. Tambe bo por follow nos ariba nos Facebook page di 90 Grado. Nos tin tambe Instagram page. Y nos ta riba nos live stream tanto riba nos Facebook page y YouTube page di Canal 90 FM. Asina mes bo ta just busca Canal 90 FM ariba YouTube y asina bo ta haya nos ariba nos live stream. Y haci bo cos The Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Corda pa bo tin bo seguronan di cas y di auto proteha y cubri cu New India Assurance cu ta cla pa asisti bo. Recordando bo cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi. Nan tin pakete pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. Y mi no por keda menciona awo ki tin net dies or y seis, dus si bo tin hamber, Bo tin chèns ainda di pasa yanan na Subway, na kualkier di nan shete sukursalnan, pa asina bo pasa buska bo pan saludabel ku bon balans di proteina i bèrdura. Si bo ta den e área di nòrt, pasa buska bo dushi kuminda saludabel na Garden Fresh òf upgrade bo siman ku Gigi To Go su Garden Fresh Meal Plan. Asina mes kuminda fresko entregá te na bo port di kas òf, why not, na ofisina. Bo tin tambe Anchor Fish, ku bo por pasa disfrutá di bo piská lokal fresko fresko. Hombre, sempre mi ta bisa e palabra e fout. Fresko fresko, e lenga ta bruha. Sigura yanan e ta keda net dilanti e terminal di krusero. Lokal ta risibí bintisinko prosent di deskuento riba full e kuenta. I si bo bisa e waiter ku bo a skucha nos programa, bo lo haña un pan batí hasá ku keshi. Gratis acerca. Si bo wak nos Instagram page, nos Facebook page, bo por wak nos ta haci un bishita ayanan na Anchor Fish, disfrutando di nan lunch. Y nan ta habri te cu ocho or di anochi, dus bo por pasa disfruta tambe di esaki como dinner. Y pa un bon koffie fresco, bo mester di koffie fresco geroost, pasa nan na Coffee Break, cu nan ta usa koffie cu nan mes ta roost y prepara pa bo, No solamente pa nos, sino pa varios companianan tambe di coffee akinan di Aruba. Nan mes ta rooste pa nan y deliver. Pasa busca di bo awe mes na final di Caya Grandi. Y awe 21 di maart 2025 ta World Down Syndrome Day. Nos ta papia un tiki di esaki. Ami ta Jenny Ray Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. Formacion di gobierno actual no ta saludabel pa pais Aruba. Proceso di screening no ta tarda, pero formadornan a cuminsa lat cune. Lider di partido Curpa, Eric Ras, ta bisa cu partido avp y Futuro tin falta di madurez. Nos tin tambe pa loke ta trata un update den sucesonan local, e caso di Siegfried Koolman. Ibisa hunto cu Departamento di Salubridad Publico y CBS ta cuminsa cu nan investigacion con nos ta come na Aruba. Esakinan y mucho mas nos tin tambe nos noticianan internacional, nos tin tambe loke ta deporte, nos tin un variacion di positivismo y tambe nos no por keda sin menciona awe den studio nos tin un entrevista cu director di Itnova, nos a bay papia un ta tocante un tema cu ya pa varios añas e ta wordo laga un banda y awe nos kier bolbe toca e tema aki, asina keda pendiente pa bo haña sa Kiko ta e tema ku nos ta bai papia di dje awe? Laga nos kuminsá ku nos notisianan. Awe 21 di mart nos ta selebrá World Down Syndrome Day. Esaki ta un dia dediká pa krese konsientisashon i promové inklushon di personanan ku Down Syndrome den nos komunidat. Asina mes, 21 di mart. Down Syndrome ta un kondishon genétiko Ku ta tuma lugar ora un persona ta nase ku un kromosom èkstra, esta e kromosom number 21. Esaki por influensiá e desaroyo físiko i mental, pero kada persona ku Down Syndrome tin su propio talento, potensial i kapasidat pa kontribuí na nos sosiedat. I ku amor, sosten i e chèns ku nan meresé, nan por logra Hopi kos grandi. Ami mes un persona por bisa esei. Mi tin un ruman ku tambe tin Down syndrome, dus mi por bisa bo di eksperensia ku nan ta hendenan ku por hasi hopi. I awe, mundu ta pintá den blou i gel i e kolornan ofisial di World Down Syndrome Day ta blou ku gel. Blou ta simbolisá konfiansa i stabilidat. Mientras cu gel ta representa felicidad y speransa. Esaki ta renforsa e mensahe di inclusion y amor pa tur hende cu Down Syndrome. E tema di e aña aki ta All About Support, un yamada pa kita prehuicio y duna cada persona e trato igual cu nan merece. Persona cu Down Syndrome por studia. traha, kontribuí na nos komunidat si nan ta haña e sosten nesesario. Awor tin hopi persona ku Down syndrome ku a logra sobresalí i inspirá hopi hende full rònt di mundu. Mi mes ora mi a subi riba social media mi a buska algun di nan i un di nan ku mi por a menshoná, mi por menshoná ku tin vários, ta un sinfin, un lista basta largu di personanan ku a sobresalí i inspirá. Por ehèmpel bo tin Lauren Potter, e ta un aktris ku a bira famoso pa su papel den e serie Glee. Bo tin tambe otro ehempel ta Chris Nikic, e prome atleta ku Down syndrome ku a kompletá e Ironman Triathlon. Bo tin otronan ku ta aktor, kantante, aktivista, modelo, eskritor, deportista. Tur esakinan probando ku nada ta imposibel ora bo tin determinashon. Dus pa mustra bo sosten awe, usa kolornan blou i gel i kompartí un mensahe positivo òf Simplemente trata tur hende ku amor i rèspèt. Huntu nos por krea un mundu mas inklusivo unda kada persona ta sinti ku nan ta balorá i aseptá. I siguiendo ku informashonnan lokal, bai nos a menshoná formashon di gobièrnu aktual no ta saludabel pa pais Aruba. Asina mes a pasa mas di shen dia despues di elekshon di dia seis di desèmber, pero tin ainda no tin klaridat tokante formashon di gobièrnu. Tur kos ta sosodé den silensio, miéntras ku kontinuamente ta pidi pasenshi ku e proseso di screening di ministernan ku a resultá mas kompliká ku a ser sperá. I p'esei mes lider di frakshon di PPA, Otmar Oduber, a ekspresá preokupashon riba e situashon, indikando ku e tardansa aki ta fuera di lo normal. Segun Oduber e formacion di gobierno actual ta basa riba acuerdo sin confiansa, loke cu ta pone na risico e stabilidad di e futuro gabinete. Bon, mi ta kere mas ku tur esaki ta un situashon masha inusual, apesar di ku den pasado nos por ta tin gobièrnunan ka tarda, pero e sirkunstansianan tabata totalmente diferente. Den e kaso aki, mas o ménos dos luna pasá mi a duna un deklarashon, mi a bisa ku e formamentu di gobièrnu aki Ta manera un matrimonio cu den e caso aki no tin confiansa at all den otro y nan ta marando e matrimonio na un cantidad di condicionnan. Awe mi ta kere mas cu dos luna despues y manera pa bisa mas di shen dia despues di eleccion no solamente no tin confiansa of ta poniendo un cantidad di condicion pero aparentemente el a bira prome cu e matrimonio ta existi ya caba un competencia manera crioyamente nos ta bisa di ken ta bisti cacion na cas. Y den e caso aki pa Mirele, cierto momento partido avp a sali y den formacion a papia di nuebe minister, futuro a bisa claramente ta shete si no fono, nada, ta esey tabata e prome pelea baña mi asina ki nan publico cu tabata tin despues di esey naturalmente. a bisa cierto momento cu lo bin cu ministernan of mini ministersnan den e caso aki a bisa cu ta pensa den e direccion di tin staatssecretarisnan. Partido Futuro na un forma hopi categorico a mustra publicamente atrobe cu absolutamente cu esey no ta bay tuma lugar. Nos a mire recientemente ora kier a forma of kier a nombra un minister plenipotenciario, partido avp a sali dilanti y mustra practicamente ken ta e candidato, den e caso aki señora Desiree Cruz, un persona sumamente bon prepara, tin un respet hopi grandi p'e Futuro ta sali i ta bisa klaramente tende abo no ta disidí ariba esaki, esaki ta un kos ku nos ta palabrá den kartera, ta ami ta bai disidí ken ta bira minister plenipotenciario. I asina e bahaya un kantidat di situashonnan kada bes ora tabata trata e shete shen florin ku tabata un kompromiso ku e penshonadonan na Aruba tambe avp a sali i mester a dobla. Pa futuro ku a bisa ku no ta henter 250 nos ta ta duna awor aki i si no praktikamente no tin gobièrnu. Ke men bo ta mira ku tin un situashon ku no ta sano, nos ta preokupá ku e situashon aki, bo ta tende hopi kos ta tumando lugá den e proseso di screening na e momentonan aki. Den henter e proseso di formashon di gobièrnu e preokupashon ku frakshon di PPA tin ta ku Aruba tin dies dia su dilanti pa aprobá òf desaprobá e presupuesto ku ta dependé di e operashon di henter e aparato gubernamental di Aruba. Pero e preokupashon ku frakshon di PPA tin fuertemente na e momentonan aki ta ku nos ta na dies dia ku mester atendé ku un presupuesto ku mester wòrdu aprobá òf desaprobá, kaminda ku ya kaba nos ta manera nos a bisa vários biaha komo frakshon di PPA ku nos ta lat, pero mas ke esei ainda nos ta na ménos ku un luna leu. pa un desishon ku tin ku tuma lugá pa loke ta trata e Rijkswet. Ku ku manera nos sa e bieu nos a bisa na un forma kategóriko komo PPA ku nos ta kontra di dje, el a wòrdu barí for di mesa, el a wòrdu halá for di mesa segun Prome Minister a bisa i aparentemente segun desishon di Konseho di Minister di Reino. Pero te ainda no tin un draft nobo riba mesa, nos ta skucha si ku tin hopi kombersashonnan, hopi negosiashonnan ku ta tumando lugá na nivel ámtenar i nos a bisa ku naturalmente no por eksistí un Rijkswet ku no ta respetá den e kaso aki nos derecho konstitushonal, nos parlamento i naturalmente ku ta duna e oportunidat igual dentro di Reino pa sostené otro pa haya interesnan mas abou, ku por naturalmente respetá e derecho ku nos tin komo Arubiano, komo komo pais, e lucha ku ta tin akinan na Aruba. Nos ta mira ku tur kos ta bai près ariba otro ku na final di dia bo ta bai haya atrobe ku e dos partido grandi ta tira kulpa riba otro, un ta bisa tene amasá riba e gobièrnu ta bo responsabilidat, E otro ta asumí responsabilidat di gobernashon ta bisa tene mi por hasi nada pasobra esaki ta loke minister anterior a negoshá. Ayera mi tabatin un kombersashon ku presidente di parlamento kaminda mi a mustra riba e echo ku nos ta violando e propio reglamento di òrdenan den parlamento tambe pasobra frakshon di PPA a haña un a pidi un reunion públiko mas di 30 dia pasá pa ta eksakto kasi 40 dia pasá kaba i nos tin un reglamento di òrden ku den 30 dia tin ku yama reunion kende nada aparentemente ta kambia den parlamento di Aruba tambe maske ta papia di polítika nobo. Y por último, señor um, Oduber ta sigui bisa cu e screening pa minister ta tardando na momentonan aki y sigur esaki no ta sano pa proceso di gobernacion di pais Aruba. Fraccion di PPA ta di opinion cu a scoge pa core pasa leynan sin pensa e consecuencianan y awe por mira e resultado, segun lider di PPA. PPA nos a bisa hopi duidelijk, a core pasa leynan pa pretende di purba ta integro, di purba tin transparencia, di purba ta, mi nan ta bisa mas santo cu Papa di Roma, pasobra mayoria grandi den Parlamento a vota na fabor tambe di e ley di screening. Ke men e proceso enanan ta un proceso cu por ta hopi hende lo ke bira bek awo, mira riba dje y mira si a vota corectamente si of no. Mescos cu ta e ley di financiamento di partido politico. Nos como PPA, ami a bisele claramente, a crea un ley, a fomenta, a incentiva Pa mas kosnan baña mi asina ki antitransparente tuma lugar, ke mi definitivamente e ley di financiamento di partidonan politico no ta crea nada di e integridad cu bo ta buscando pa comunidad por haña un mihor bista of haya un mihor sentimento di cu tin mas control, tin mas tin mas screening ta tuma lugar pa bo tin e mihor calidadnan den bo politica, sea di partido, sea di candidatonan. Y mi ta kere awor aki nanan. E echo ei di a pasa den parlamento hopi biaha no ta lesa stukken, no ta lesa leinan, no ta no ta wak kiko e kontenido real ta den e den e leinan ku ta wòrdu pasá. Awe nos tin konsekuensianan di djele ku atrobe nos tin nos opinion, nos ta kere ku e lei di screening no pa e persona ku ta bira minister, no pa ku su kasá, no pa su famia kaminda ku e ta biba den dje, pero na e momento ku bo ta bai mas leu ku esei, Naturalmente bo ta biba den un komunidat hopi chikito, por ta fásilmente bo no tin kontrol riba ken bo yu ta namorá na dje òf ki aktividat un ruman di bo ku ta pafó di kas por involukrá den dje si òf nò. Anto mi ta kere sierto momento, dor ku bo ta un sosiedat chikito, e screening proses aki ta bai hopi leu, pero atrobe no ta na nos, ta na esnan ku ta wòrdu gescreen e momentonan aki pa mira ku nos ta mantené Na tur momento e siguransa di pa na comunidad cu bo ta haya ministernan cu ta personanan integro, pero cierto momento bo tin cu wak si cu bo no ta bay demasiado leu cu ta haci imposibilita practicamente cu no solamente politiconan pero mayan futuro politiconan tambe ta bisa bo sa ey por ta mi tin tur bon intencion di mundo mi por yuda cu un famia di mi a haya su mes envolvi den actonan por ta cu no ta corecto of no ta conforme e reglanan cu tin e momentonan aki. Na palabra tabata lider di fraccion PPA Otmar Oduber. Ademas di e preocupacion di fraccion di PPA, señor Rocco Chong tambe a duna su opinion tocante e proceso di formacion di gobierno. Segun señor Chong, e proceso ta bayendo hopi largo y e no ta beneficioso. Meskos ku hopi otro hende, señor Chong a tende ku por tin kandidato ku a enkontrá opstákulo durante e screening. E ta enfatisá ku e situashon aki por ta un di e motibonan pa e tardansa, algu ku ta krea mas instabilidat i insertidumbre den e pais. Mi a saka diferente artíkulonan den kual mi a vosiferá mi preokupashon pa loke formadónan a laga sa pa ku kambia e lei di screening. Mi no ta kere ta e lei di screening ta kompliká. Si bo ta kumpli ku tur e diferente puntonan bo ta pasa e screening. E motibu dikon mi ta kere ku tur kos a tarda ta pasobra tabata tin hopi konflikto interno, anto pa e motibu ei nan a tarda pa presentá e kandidatonan. Anto awor ki bo tin un preshon riba tur e departamentonan ku mester kumpli ku e lei pa nan por hasi e screening. I esaki ta desaroyonan ku mi ta kere ku no ta bon. P'esei tambe ora bo bai un elekshon e ta importante pa bo tin bo programa di partido pa na momento ku bo bo gana elekshon anto bo haña e oportunidat pa forma un koalishon bo tin bo programa kla anto bo ta matche ku esun di bo partner anto bo por yega na un programa di gobernashon ei ora. I mi ta kere esei ta loke ta falta, ta konosí ku partido avp no ta tin un programa di partido. I mi ta kere esei a tarda, p'esei te ainda m'a komprondé di entrevistanan tambe ku ta un konsepto nan a entregá i no ta ful kla ainda. Dus esei falta i e screening falta. I mi ta kere e echo ku esaki ta tarda no tin djaber ku e lei, e tin djaber mas tantu ku e konfliktonan interno ku ta tin, ken nan ta bai draag voor pa bira minister. Tabata minister di Husticia, señor Rocco Chong. Tambe nos por a tuma nota di un reaccion chiquito di prome minister dimisionario Evelyn Wever-Croes riba su pagina di Facebook, unda que ta reacciona riba e criticanan di e proceso di screening. O prome minister Evelyn Wever-Croes ta reacciona cu e ta na altura di tur e kehonan di screening. E ta bisa cu awe kier critica e proceso di screening, pero e realidad ta cu Parlamento unánimamente a vota pro e lei. Den e dianan aki nos ta tende hopi tokante di screening. Pa kuminsá nos ta skucha ku e screening ta dura muchu largu. E screening no ta dura largu, ta nan a kumsa lat kuné i klaro awor e kinan nan ke pone preshon. Tambe nos ta tende ku nos tin ku kambia e lei di screening pasobra ta muchu rígido. Pa kuminsá e lei di screening a wòrdu aprobá dor di Parlamento unánimamente. Ke men. Nan tur a bai di akuerdo ku e lei di screening. Di dos, e lei di screening ta un lei na vigor ku no sa apliká. Dia ku Glenbert, nos kolega, a a haye den problema i a mester a entregá su retiro, ta basá riba e lei di screening ei. A de ora kiko nan a hasi? Nan a hubilá, nan a fiesta, tur hende a saka lei, Glenbert a tuma su retiro manera lei ta stipulá. E tempu no sa aplik'é. Anto awor ku ta toka nan, awor nan ke kambia e lei pasobra e ta muchu rígido. Mm-mm. Aruba mester di gobernantenan serio. Pero serio di berdad y cu tin interes general di pais Aruba na prome lugar. E lider di partido Curpa Eric Ras ta preocupa loke ta pasando na Aruba pa realisacion di un gobernacion cu ta hopi preocupante. Hopi ta ser tira riba e screening pero partido Curpa ta di opinion cu henter e situacion aki ta un wega politico. Laga nos scucha. Pa mi e koki ta un wega politico pa gana tempo. E dos partidonan aki falta di madures y nos por mira tambe cu Futuro ta tumando e liderazgo riba avp anto esey lo por tin consecuencia den e proximo eleccion pa partido avp. Un ley di screening ta bon pero un ley di screening no por bay mas cu un luna largo. Bo mester yega bisa den dos siman di tempo bo mes por rond af Un screening di shete hende bisa tene ki esakinan no pas'é pa cierto motibonan, anto mester bin un otro candidato, pero bo no por keda bira rond, bira rond, anto sconde tras di e ley di screening. Si bo sa cu cierto hendenan no pas'é, bo mester bin bin dilanti como partido responsabel, un partido madura den politica pa hopi aña caba, pero no keda sconde tras di e screening. Si hendenan no pasa e screening ta pa un motibo, to? Unda, ami ta puntra, unda e madures politico a keda den esaki? No tin, e ta mustra cu no tin. E ta e consecuencias pa Aruba tambe, pasobra nos no ta gobernando nos pais. Y nos por a mira cu mep tambe a pasa yen di cosnan. Nos tin un parlamento cu ta na soño, pasobra hasta e cobransa di Aruba, di Arugas di ochenta florin pa boter pa cas, a drenta na figor caba. Niun parlamentario no ta bisa nada. Anto locual cu bo haci durante campaña ta gaña pueblo pa bo haya su voto, pero awe e pueblo ta sinta cu tur e dolor. Tabata señor Eric Ras. Y pasando awor aki pa algun suceso local, nos ta tin un update tocante e caso di Siegfried Siki Koolman, cu lo keda deteni pa 90 dia mas. Awe mainta decision a tuma cu Siegfried Siki Koolman lo no por sali for di detencion y mester keda den detencion preventivo. Huez comisario a honra e peticion di e fiscal encarga cu e caso, ya cu e investigacion ainda no ta completo. Segun huez, ainda tin interrogacion pendiente, motibo pa cual a dicidi pa prolonga e detencion di señor Koolman cu 90 dia mas. E detencion di Koolman a tuma lugar dia 4 di maart, den oranan di mainta. ora autoridadnan a drenta su cas na Papilon. E caso a lanta hopi atencion, no solamente pa e acto mes di detencion, pero tambe pasobra Koolman ta conoci como e chauffeur personal di e prome mandatario di Aruba y un persona cu ta traha hopi di cerca cu gobierno. Asina mes nos di 90 Grado lo ta pendiente tambe di e caso aki, nos lo keda mantene boso updated. Y siguiendo cu mas noticia, djaranson 19 di maart Prome Minister Evelyn Wever-Croes hunto cu Minister di Husticia, Minister Rocco Chong, nan a reuni cu e Consul General di Merca pa Aruba, esta Señor Ramon Negron, cu ta situa na Corsou. Prome Minister a indica cu e reunion tabata fructifero y e ta elabora riba importancia di e relacion di Merca cu Aruba. Awe nos a ricibi Consul General di Merca cu ta situa pa Aruba tambe na Corsou. Hunto cu Minister di Husticia nos a reuni riba diferente punto di nan parti y di nos parti. Merca ta keda e pais cu cual nos tin e relacionnan mas mas importante pa loke ta trata di nos desaroyo economico, nos turismo pero tambe pa siguridad. Y p'esey ta hopi importante pa mantene e relacion aki bon. Mi ta aprecia cu e Consul a bin pa nos celebracion di Dia di Himno y Bandera. E tabata tey tambe na un recepcion cu m'a duna na honor di tur e Consulnan dia diesshete di mart y awe nos a trata diferente tema. E tema principal ta e tema di migracion cu pa Merca ta un tema delicado y anos na Aruba ta bibe den carni propio. Nos ta asina cerca di Venezuela, riba un dia cla nos ta wak Venezuela y e impacto di migracion di Venezuela akinan na Aruba ta algo cu semper hunto cu Merca nos a keda papia over di dje pa weten con nos por hacié mas mihor cu ta posibel. E situacion na Venezuela ta keda un situacion delicado y Merca ta wak esey tambe y a pidi nos atencion pa esey. Aparte di esey nos a papia tambe di oportunidadnan economico, oportunidadnan riba e tereno di enseñansa y tambe riba e tereno di siguridad y esey Minister Husticia a elabora mas riba dje. Aruba ta un partner importante pa Merca den mantene e region aki sigur. Aruba ta intercepta hopi bo por bisa droga, arma y otro cosnan cu ta wordo transporta ilegalmente den e awanan rond di nos y esey ta algo cu ta yuda mantene e region aki mas safe pero tambe ta evita cu nan ta drenta por ehempel Merca y p'esey nos tin un relacion hopi estrecho riba e tereno di siguridad entre Aruba cu Merca tambe y esey tambe nos a delibera mas riba dje. Na fin di dia e tabata ta un bon reunion. Nos relashon ku e konsulado tabata ta unu hopi bon. Nan a gradisí mi tambe pa e shete aña i mei aki di bon koperashon, di semper ta e ora ku nan tabata tin mester di tuma na serio lokual ku e atministrashon, e gobièrnu merikano ta pidi atenshon p'e. I mi tambe a gradisí nan pa e koperashon duná den e tempu aki. I nos a papia tambe kon lo por sigui traha riba mantené e lasonan entre Aruba ku Merka na un bon forma, asina traha den benefisio di pais Aruba. Tata Prome Minister Dimisionario, Sra. Evelyn Wever-Croes. Y for di algun dia caba ta circulando informacion cu tin pensa pa desolve ekipo di RST na Aruba. Ta importante pa esnan di e cadena hudicial mes duna informacion riba e topico aki. Y pa e ocasion Pa e ocasion aki a acerca e ora Minister Dimisionario di Husticia, señor Rocco Chong, pa conta kico exactamente ta pasando. No, esei no ta e caso. Te ainda e ta riba agenda. Manera ta conoci riba e agenda di e Justitieel Vierlandenoverleg, e topico di RST tambe semper ta wordo trata. Ya nan ta caminda Ku ful nan jaarplan ta wòrdu presentá i aprobá dor di e ministersnan i e siguiente JVO keto bai nan ta riba agenda. Mi mester bisa ku keto bai tambe tin diferente plakanan ku Hulanda ta pone disponibel pa entre otro e tópiko di ondermijning ku ta juist RC ta yuda den e tipo di kasonan aki. Te ainda no tin yun informashon òf yun indikashon ku nan lo wòrdu disolvé. No, wak, e por ta asina ku bo tin diferente filialnan, dus kisas tin un onderzoek grandi gaande den un otro pais y nan a bay asisti. Nan ta haña personal nobo tambe, dus por ta paso tur e personal aki ta bin pa un cierto periodo, un termijn di tres aña por wordo prolonga, dus kisas e temporada ey a yega y tin coleganan nobo na caminda of nan a bay asisti na un otro pais. Pero cu nan ta wordo desolve? Absolutamente cu no. Y nos sector turistico nos mester cuid'é. Ultimo tempo criminalidad y hortamento ta lantando cabeza atrobe y esaki sigur no ta bon pa nos isla. CEO di ata, señora Ronella Cruz ta splica mas kico tur ata ta haci pa preveni. Nos tin un bista den sentido di ku nos no ta haya datos di polis, pero nos tin sigur e feedback i diálogo ku KPA. Pero nos ta haya sigur datos mensualmente di e Tourism Security Patrol Aruba ku ta kai bou di Aruba Hospitality and Security Foundation. 2011 nos a tuma e finansiamentu di Aruba Hospitality and Security Foundation over. Esei ta e momento ku ata bira independiente i nos a bisa esaki ta bai ta algu ku nos ta bai karga. I den e presupuesto pa e aña aki nos tin 2.5 miyon. Ku e fondonan aki ku ta bin pa medio di lokual turistanan ta paga na e toeristenheffing, pues nos no solamente mas ku redoblá e kontribushon, pero ta pa medio di esaki nos por ta papiando awor di un ekipo ku ta pone bo kòrda na e konsepto di visibility team, ku ta den basta di nos zonanan hopi okupá pa nos turistanan, anto nan ta raportá e ora mensualmente di kiko ta loke nan ta enkontrá. Pues bèrdat bo tin mas bishitante den lunanan aki, nos ta den temporada haltu, insidentenan ta varia di robonan chikitu, I bo bisa tópiko di palapa ta un ku ta bin dilanti tambe. I básikamente mayoria di loke nan ta hasi sí ta hopi asistensia den sentido di kosnan di hospitalidat, pero ku ta tambe raportá na nos, bisa nos kiko ta pasa i kiko tin mester i ku tambe ta brinda e servisio na nos bishitantenan. I e intenshon ta pa nos bai ampli'é. Ta ku nos mester tin Un TSPA, pero un TSPA pa riba nos awanan. Tabata CEO di ATA, señora Ronella Cruz. Ora exacto ta Jesus ora y 32. Quiero recordabo cu Aruba su departamento store unda bo ta haya tur cos bou di un dak, for di electronica pa cortina ta Lucky Store. Y ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion y link up cu Seitar, creando conexion. I si bo ta sinti ku e bista a kambia i e bril no ta sirbi mesun bon mas, mi ta rekomendá bo pa bo pasa ayaná na Óptica Moderna, unda ku tin bril pa tur hende i servisio vap vap. I nos ta bai un break, pero ora nos bin bek, nos ta bai tin nos entrevista huntu ku Oriana Wouters, kende ta direktor di Eat Nova. Keda ku nos. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kortina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan, danki pa keda ku nos. Nos ta bek aki nan na 90 Grado bo kompas den notisia. Manera nos a menshoná, nos tin um, un entrevista aki den huntu ku nos den studio. Nos tin señora Oriana Wouters, kende ta direktor di Itnova, kende ta bai papia ku nos tokante e problematika di RWZI. Un felis merdia, Oriana, danki pa por todo ku nos. Danki pa invitá mi i duna mi e oportunidat aki pa papia ku boso radio oyentenan. Oriana, um, konta nos tokante e tema aki, RWZI. Nan tin un problematika ku nos por bisa ku praktikamente ta drumí pa hopi aña. Splika nos. Sí, e RWZI di Bubali Plas ta konosí komo un problematika di Aruba ya pa vários aña. Um, manera bisa ta dura mas o menos 40 aña kaba ku ta kombersando tokante esaki i ta purbando di haña solushonnan. Um, pero loke nos ta mira ta ku a pega mas infrastruktura riba RWZI, aunke e no por prosesá tantu awa. Anto e loke ta pasa ta ku ora ku ta high season i konsiderando ku mas uh, infrastruktura ta keda wòrdu pegá riba dje, e ta hasi ku e no e sistema no ta haña e oportunidat pa prosesá e awa di riool adekuadamente. Esei ta hasi ku riba un manera mas uh, lihé, despues ku el a pasa dor di henter e planta, ta laga e awa bai lamá. Anto esaki ta hasi entre otro ku nos ta sinti e, e impakto di holo, holostinki, um, kual a wòrdu dokumentá for di añanan 80. Awo e tempu aya a informá e gobièrnu di kiko ta e problemanan pasobra e tempu ei den e Bubali Plas bestianan tabata muriendo. E ta algo ku nos ta mira awe ainda ta tuma lugá den sierto periodonan di aña i ademas nos ta nos sa, esaki ta gobièrnu i tambe e sektor hotelero sa ku e planta ta prosesá dos biaha e kantidat di awa ku e por karga. Anto ora ku ta temporada di awa, dus ora ku ta yobiendo na Aruba, e tin e tendensia di prosesá tres pa kuater biaha e kantidat ku e ta supos di prosesá. Esei ta hasi ku e no por hasi su trabou manera debe ser. Anto ounke ainda nos por landa den dje, dus pa ser humano ainda bo por bisa ku ta safe pa landa den e lamá, nos ta mira ku di publikashonnan sientífiko, E e fondo di lamá ta asina kontaminá ku nan ta nan ta kompar'é ku un pos. Dus esei ta hasi ku eigenlijk no tin sierto bestianan ta biba mas den e fondo di e lamá. Esei tur ta stroba e e resiliensia di nos lamá pa otro impaktonan ku ta kisas natural manera kambio klimátiko. Anto p'esei nos ta mira ku E, e, e awa den e área ei no ta echt asina bibo, no tin hopi bida marino. Dus mi ta sinti ku nos ta di un forma discriminando nos propio sortonan kinan. Oh, Oriana, te kon largo, mi no sa si bo sa e área afektá ta? Mi por bisa ku e ta e kosta di e punto ku um, tin e sluis. I ta bai pabou. Awo kon hopi mi no por bisa pasobra tin otro impaktonan tambe den e área. Pero ku ta impakto direkto mi no por mi no por indiká e distansia kompleto di e kosta. Pero si den un estudio di binti binti ta demonstrá ku nan ta bisa ku henter e westkust di Aruba, dus esei ta ful e área kaminda nos ta landra eigenlijk di di pa nòrt pa pa sùit, Ta impaktá por medio di awa di riool. Esei ke men ku tin otro áreanan tambe riba e isla unda awa di riool ta drenta lamá. Esei ta sin konta e RWZI. Pero bo lo imaginá òf bo lo pensa òf deseá ku kaminda ku tin un rioolwaterzuiveringsinstallatie ku juist einan no tin e impakto di awa di riool. Pero esaki ta bisto y documenta. Dus, ja, eigenlijk, bo ta manera bo menciona, algun bestianan ta muri, piscanan, etcetera, ainda e ta doable pa hende humano, correcto? Sí. Pero no lo yega un punto cu e lo no ta ni sikiera bon pa nos mes mas? Esei por pasa dor di otro impactonan y tambe si sigui sluit aan mas infrastructura na RWZI. Awor ki nos tin e sector hotelero cu ta aangesloten, nos tin restaurantnan y otro infrastructura, mene e clubnan ta aangesloten, dus nan ta conecta na e RWZI. I esei ta hasi ku si mas si mas infrastruktura wòrdu kreá i konektá, e ta bai degradá e kalidat di laman mas. Anto bo ta kompar'é ku bo bo ta haña un impakto adishonal di otro aspektonan ku ta gewoon di naturalesa mes. Manera tin temporada ku e awa su temperatura ta subi, dus e awa ta bira mas kayente. Tin temporada ku ta bira mas friu i tin Kambionan den e tipo di organismonan, manera bakteria ku alga ku ta mikroskópiko den e awa. Dus loke nos ta kuminsá eksperensiá, ku ya kaba nos komo ser humano ta sinti esaki, ta nos ta sinti hopi pika pika. Tin hende ta sinti manera nan ta haña un rash despues ku nan a landra. Otronan ta haña infekshon di orea òf infekshon di nan wowo. Anto, dus eigenlijk no ta ku nos no ta eksperensiando impaktonan. Nos ta eksperensiando e, pero esaki ta e no ta komparabel ku eksterminashon di fauna. Dus e no ta ku nos ta haña un impakto asina grandi ku ta mortal. Pero si nos komo pueblo ta sintiendo esaki, anto turistanan tambe ta bin ku e kehonan aki. Abo tin 40 aña ku e problematica aki, problematica aki ku no tin un solushon. Tin e par, ambos partido ta mane labando man. Kiko? Kiko nan ta bisa bo? Dikon nan ta laba man? Generalmente pasobra un partido ta sinti ku nan ta sinti un impakto ku ta e responsabilidat di e gobièrnu i e rei den e dus esei ta e sektor hotelero kontra di gobièrnu bèrdat? I ta bèrdat den un sierto forma pasobra nan a lanta un negoshi i nan ta spera pa un medio ambiente limpi pa por ehersé nan negoshi. Pero e kos ta ku no ta un hotel so ta konektá na e RWZI i desde añanan ochenta nos a solamente ekspandé e sektor hotelero i otro infrastruktura. E rei in huis nan por asumí responsabilidat pa turismo sostenibel. Anto esei ta esensialmente Inkluí sierto infrastrukturanan den nan sistema di riool pa asina perkurá ku nan no ta mal usá awa, meskla awanan ku otro, por ehèmpel awa di pisina, di pool, ku awanan di kushina, bo por tin formanan ku bo por separá esaki i hasi ku bo ta evitá ku por ehèmpel vèt ta bai den e sistema di riool òf kloro, Pasobra esakinan ta dañino pa e sistema di RWZI. Pakiko? Un, e vèt ta plòk e sistema, dus e ta plòk e pòmpnan, i e kloro ta mata e bakterianan ku ta yuda e RWZI ehersé su funshon. Dus einan e den korte no ta toka e tipo di tópikonan aki. Pero si nos ta papiando di un vishon di turismo sostenibel, kon bin den 40 aña e hotelnan no tin un water management plan, kual ta un forma ku ta yuda nan mes mira kon nan ta kontribuyendo na e problematika i kon nan por redusí nan impakto siendo konektá na RWZI. Dus esei ta un forma ku mi ta mira un aspekto di e sektor hotelero. Pero nos ta papia den su turno over di e gobièrnu. Gobièrnu semper su strategia tabata ta pa move e responsabilidat. Dus nos ta mira ku na kuminsamentu RWZI tabata di DOW. Despues e responsabilidat a bai na web. Web no tabata por a karga esaki pasobra e vishon òf e pensamentu tras di RWZI kisas ta ku e no ta krea fondo, e no ta un money making machine. Ora ei web a entreg'é bèk na gobièrnu na DOW. DOW a hasi loke tabata por a hasi ku e fondonan ku e tin i e ekspertisio i personal ku e tin, pero esaki no tabata riba e nivel nesesario segun rekomendashonnan di tur e estudionan ku ta publiká, sea di sientífikonan di afó òf di e gobièrnu mes. Anto di awor aki e responsabilidat a bai na un kompania estatal ku ta nobo. Pero nos como pueblo no sa kico ta e vision pa e RWZI. Dus e ora ey Claro, na den corte no ta tocando e topico di vision pa RWZI, ta gewoon bisa cu e responsabilidad semper a move. El a kita net na ora pa no tin un consecuencia financiero impactante pa e gobierno of otro gruponan. Dus awor aki kico si corte ta bisa cu ni gobierno ni e sector hotelero ta responsabel segun publicacionnan den varios comunicacion di media, nos ta mira cu tur hende ta laba man. Pero si ambos hotel, e sector hotelero y e gobierno ta kinan pa crea prosperidad pa e comunidad y proteha e comunidad pa por sigui crece y desaroya den awo y den futuro, Pakiko ta laga un problematica cu por tin su solucionnan cu kisas un vision mas positivo, nan ta laga esaki gewoon un banda. E pueblo eigenlijk no por sigui warda pasobra nos ta bay solamente sinti mas picamento di wowo, mas infeccion di wowo, mas infeccion di orea y esey ta e aspecto humano, pero e aspecto di bida marino i e resiliensia di e lamá ta bai ta baha i baha i baha. Anto esaki ta pa mi e ta algo mi tin ku bisa inaseptabel. Mi ta kere ku di bèrdat nos tin ku uni man anto mir'ele ku un e mira e oportunidat den e problematika. Pakiko? Pasobra e oportunidat ta kon bo ta diversifiká. E manera ku e sistema ta traha anto en bèrdat hasié un tiki mas rendabel i i den otro paisnan por ehèmpel nan RWZI ta un tourist attraction foral ora ku tin un man made wetland esun ku ta Bubali ta krea por por medio di ser humano pasobra Bubali tabata un saliña pero mi kere bira un plas nan ta usa e sistemanan aki komo un tourist attraction pero di nos no ta ehemplar. Dus e no por ta un tourist attraction. Solamente e reserva Bubali Plas ta un tourist attraction pa bird watching, pero bo por kombiné. Anto esei ta aspektonan ku mi ta kere ku komo gobièrnu i sektor hotelero ku tin e konosimento di avansá den manifestation of wealth, mi ta sigur nan tin e konosimento aki, nan mester por wak esaki den e problematica aki. Awo Oriana, boso a sinta cu formadornan pa cu e tema aki? Ainda no. Pasobra den un ora bo no por papia di tur topico cu ta relevante pa Aruba, regardando medio ambiente, naturalesa, cambio di clima y tambe derechonan humano. Pasobra e caso di RWZI ya caba ta tocando aspectonan di derecho humano, cual ta e derecho na un medio ambiente cu ta limpi, sano, sostenibel y ta cu ta genera y por carga bida pa futuro generacionnan. Esaki ta algo cu ya e ta demostrando cu e no por haci pasobra e fauna no ta ey mas. Awo, a menciona awor un sistema cu kisas e hotelnan por yuda cu nele pa asina haci e peso un tiki menos. Pero esaki lo rekerí un invershon di parti di nan pa nan por hinka e sistema aki. No tin ningun hotel tin e sistema ku por yuda òf trese ménos peso a papia ku nan ku kisas ta invershonnan ku nan por hasi mas green? Personalmente no. Mi sa si ku gobièrnu tabata den kombersashonnan ku sektor hotelero over di e tipo di intervenshonnan tékniko ku nan por hasi. Pero den na Kua nivel a disidí di bai den e direkshon aki no tabata klaro na binti 23. Dus e e invershon nesesario mi no ta kere ku mester wòri ku esei hopi pasobra pa un un multinational giant Plaka nunka ta un problema. I nos tin ku kuminsá aseptá esei. Ku eigenlijk e sektor hotelero por paga. Nos no ta nos no ta papiando ku ku un persona ku tin difikultat dus lantando un un empresa. Esaki ta un na mayoria di nan ta multinational giants. Nan ta konosí mundialmente i por ta parti di e solushon. I esaki mi no ta kere mester papia di invershon, mester papia di kon nan ke sigui generá prosperidat pa e pueblo ku nan ta traha aden i ta benefisiá di e prosperidat aki tambe den kalidat ambiental pa sigui nan nan. nan tipo di empresa, dus nan actividadnan turistico. Awor Oriana, den bo experticio, cuanto mas bo ta kere cu e area ei por sostene e vervuiling aki? Mi ta kere cu Lamá ta generalmente hopi resiliente, pero mi no por premira sinceramente kico ta e otro impactonan cu ta bay tin, cu ta bay empeora e calidad di e lamá. Pasobra tin hopi actividad ta tuma luga den e area ei. Tin un moratorium awor aki riba watersport vergunning, pero ainda tin e aspecto climatico cu mi no por premira y ademas nos ta sperando pa mas hotel bini na Aruba. Dus esei tambe ta bai hisa e kantidat di personanan ku ta hasi uso di e área i mi mi no por bisa en bèrdat, lamentablemente. En bèrdat. Oriana, mi ta spera ku bo por logra pa por tin mas oido pa ku e tema aki. So manera bo bisa ta kuarenta aña kaba ku e mesun problema i ku no tin un kambio pa ku esaki. Kisas bo por sinta ku e formadornan i tambe por trese e punto aki dilanti. Sí, esei ta e idea pa entregá un informe nogmals ku ta duna un sumario di tur loke a pasa den último añanan. Esei ta rekerí un poko mas estudio sí, pasobra tin estudionan ku ta mas a base di e gobernashon i e forma ku a tuma desishonnan. Anto despues di esaki e ora ei ta mira kiko. Kiko nan mes ta bisa tokante esaki? Oriana, masha masha danki pa por akompañá nos awe mèrdia aki na na 90 Grado pa asina duna nos informashon tokante e problemátika di RWZI. Kon gusto, hopi danki pa e invitashon i espasio. Asina mes y siguiendo cu mas noticia aki na na 90 grado, manera boso sa semper nos ta trece un variacion di noticianan, entrevistanan. Y siguiendo den esaki nos ta bay papia tocante Ibisa hunto cu Departamento di Salubridad Publico y CBS cu nan ta bay cuminsa cu nan investigacion con nos ta come na Aruba. Asina mes, nan ta kuminsá ku un kampaña pa hasi investigashon um, di esaki na Aruba. E investigashon aki ta konsistí di dos fase i ta spera ku por haña kolaborashon di komunidat di Aruba pa por logra haña e datonan aki. E investigashon lo kuminsá djaluna awo, dia 24 di mart, i lo hasi enkuesta na 500 persona. Ku e ta konsistí di dos fase. E promé fase ta ègt puntra e 500 kas na Aruba kiko nan ta kome. I na man di esei ta saka e 20 itemsnan ku nos ta kome mas hopi i lo bai hasi analise mas profundo, pero esei ta di dos fase. E promé fase lo start djaluna awo kaba, ku ta dia 24 di mart, e lo terminá dia 30 di yüni. 500 kas a wòrdu eligí kaba dor di CBS, dus anónimamente. Si ta bon tur e karchinan pa invitashon a sali kaba den pòst. Si bo haya invitashon keda pendiente pa e profeshonalnan di alimentashon pa bin pasa bishitá bo. Kuminsá nan ta purba pasa den e oranan ku no ta orario di trabou pa por haya hendenan na kas. Dus nan ta bin ku un tablet, bo ta hinka tur e nòmbernan, e tablet ta eligí e persona ku lo mester wòrdu entrevistá. I e persona lo mester wòrdu entrevistá dos biaha. I una bes ku nos tin tur e gegevensnan aki, dus tur e data, lo bai saka afó kon e arubiano ta kome, kuantu kaloria, kuantu hero, por ehèmpel, kuantu vitamina, kalsium, etsetera. Anto ku e datosnan aki nos por duna mihó informashon, por ehèmpel den e kaso di DVG, den e kaso di Ibisa, nos ta duna hopi konsehonan, nos ta traha hopi ku duna, komo ta bisa, charlanan, etcetera, foyetonan, nos por dirigí nos riba e parti ku ta problemátiko den nos komemento. I tambe nos lo saka e 20 produktonan ku lo bai wòrdu analisá, esaki lo ta via e laboratorio Nops Nops di web. Nan lo saka afó e kontaminantenan, dus kosnan ku por tin den nos kuminda ku por hasi nos malu, por ehèmpel, Antibiotica, restaso di antibiotica, zware metalen, nos ta yama na hulandes metalnan ku por tin den nos kuminda, dus tur e tipo di konan ku ta dañino nan lo por saka afó di e analis. Tabata Iraida Thijssen di Ibisa. Y den nos seccion di deporte, recientemente nos a topa cu Sarakita, kende tabata na kanti lama cu un grupo di amiga. Nan tata saliendo for di Rogers Beach te cu West Deck riba lama. Awor Sarakita ta saliendo pa Chile, caminda e lo participa den e prome evento mundial pa 2025. E ta bay conta nos un tiki tocante su plan pa e aña aki. Sí, awe nos a organisa un un kite downwinder di Rogers Beach bin aki te West Deck cu un grupo di nuebe, dies hende muhe, tur kitesurfista ki nan na Aruba, anto ya ta ta un ambiente, un nice vibe. Ta ta sinti manera un belated dia di hende muhe cu ta ta siman pasa. Toevallig mi ta sali bay Chile mayan, mi tin competencia cu ta cuminsa dia 24 di maart. Te ku seis di april. E ta un kompetensia di ola na Chile, dus promé bia mi ta bai einan pa kompetí, dus ban wak kon e ta bai. Mi tin kasi tres luna na Aruba, m'a bin foi foi desèmber, anto m'a keda Aruba djis pa relahá despues di e season. I ya, temporada di biento tambe a kuminsá na Aruba, dus mi tin, bo sa kasi tur dia mi ta na lamá ta train, pero windsurf kasi tur dia, pero kitesurf tambe ta un fun pa hasi. Ta e prome World Cup di aña, pero dor cu nunca mi no a competi einan, anto mi no conoce e lugar, mi no tin mucho expectativa eigenlijk. Mi ta haci mi best sowieso, dus mi ta bayendo un siman delanta, anto mi ta spera esey ta suficiente pa djis drenta den e flow di e sport. E parti competencia ta ok, mi ta kere e parti mental ta ok, ta djis mester custumbra cu e ola, por ta ta hopi lihe, por ta ta tin mas forsa cu ami ta custuma cune, dus nan sa ke kalender, dus sa ke e competencia aki ta hopi trempan. Ayeri mi tin dos luna mas prome e competencia na Islas Canarias ta cuminsa na juli. Anto ayeri si e season ta cuminsa. Mi ta bay Islas Canarias, Alemania, Hawaii. Si ami ke bisa danki gewoon pasobra tur ora mi ta na Aruba tur ora mi ta topa hende cu ta bin cuminda mi, bin apoya mi anto mi ta echt aprecia esey hopi. Ora mi ta aki nanan mi ta echt sinti e calor di di hende Rubiano y semper online mi ta wak tur e message y comments nan tambe. Dus wish me luck competencia aki y danki semper pa boso apoyo. Sigur cu si nos di 90 grado ta desea Sarakita offringa tur clase di éxito cu e salida aki na Chile. Y nos a pasa pa nos seccion di noticianan internacional que tema debe mundial ta surpasa 100 triyon dollar, segun gastonan di interes ta aumentando. Sena mes e debe mundial a surpasa 100 triyon dollar cu pagonan di interes awor cu e peso financiero di mas grandi pa nacionnan rico desde 2007, segun e raport di Organisacion pa Cooperacion y Desaroyo Economico, esta OECD, cu a sali ayera. E gastonan di servisio di debe den e 38 paisnan di OECD a subi te na 3.3 por siento di e GDP na 2024, un subida di 2.4 por siento kompará ku 2021, asina OECD ta informá den su Global Debt Report. E kombinashon aki di gastonan mas halto i riesgonan di debe mas halto ta restringiendo kapasidat pa préstamo den futuro, nèt na un momento ku e nesesidatnan di invershon ta mas grandi ku nunka, asina e OECD a bisa den su rapòrt. I naturalmente nos no por bai sin pasa nos sekshon di positivismo ku un tema Mama Naturalesa a resultá di ta un sanadó potente. Asina mes, si bo a yega di sinti bo vensí pa un sentimento di intrankilidat, di trankilidat ora bo ta pasa tempu den naturalesa, wèl esaki ta un resultado ku e poder di e sanashon ei ta ekstendé te na moment, asta na maneho di dolornan tambe, dolornan físiko. Investigadornan di Universidat di Exeter a uni ku koleganan na Viena riba un estudio di neuroimagen di persepshon di dolor. Anto nan a deskubrí ku partisipantenan di e studio a sinti ménos dolor di shòknan eléktriko chikitu ora nan a wak esenanan natural riba video kompará ku imágennan di bida di ofisina i siudat. Dus nan a hasi un komparashon. Awor scannan tambe a revelá kambionan den kontesta spesífiko di selebro ku ta ligá ku prosesamentu di dolor. Studiantenan di PhD Universidat di Viena Max Steininger, outor prinsipal di e studio, atvertí si ku e efekto tabata signifikativamente ménos ku analgésiko, painkillers, loke nos ta yama akinan òf konosí e paracetamol, i a konsehá kualkier hende. ku ta tuma remedi pa sigui tuma nan remedi. Pero nos ta spera ku den futuro maneranan alternativo di alivia dolor, manera e eksperensiá naturalesa, por wòrdu usá pa yuda mehorá manehonan di dolor. Nos estudio ta e promé pa duna evidensia for di scan di selebro ku esaki no ta djis un efekto plasebo. Impulsá pa e kreensianan i espektativanan di hende ku naturalesa ta bon pa nan. En bes di esei, e selebro ta reakshoná ménos riba informashon tokante di unda e dolor ta bini i i kon intens e ta sinti. Dus, si bo tin un dolor òf no, e storia aki ta un bon motivashon pa bo bai kana den mondi e wikènt aki. Asina mes, naturalesa semper por yuda, klaro. Loke ta trata no solamente dolornan físiko, no, tambe sino pa kita e stress, e peso, kisas ku bo ta sinti siguramente den siman, of ya esnan ku tambe ku ta traha den weekend, por tuma un tempo pa bai take a walk den mondi, relahá, laga e mente, sí, e mente deskansá i tuma poko aire fresco i puro for di nos mondinan. I na Aruba nos tin varios, asina ku boso por probechá. di esakinan. Recordando bo cu haci bo cos The Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y si bo sa con importante ta pa tin seguronan na ordo, esun di bo cas y di auto, pasa na New India Assurance cu ta cla pa asisti bo. Y recordando bo por ultimo cu Cuts and Curves ta habri awe te cu dies or di anochi. Nan tin pakete pa tur cartera y variacion di machine y lesnan den grupo. Asina, wou bo yega eynan na Cuts and Curves. i kumpli ku bo meta pa bo kurpa i bo salud. Asina mes, ora eksakto ta un or i dos, dus nos tin ku bai. Danki pa sintonisá 90 Grado, bo kompas den notisia. I um, kompañá nos un bes mas djaluna, djesos or di mèrdia nos ta aki, deseando bo tambe un felis wikènt. Nos lo ta ei sigur sigur djaluna akinan na Kanal 90. Ku Desi tras di kontrol i producer Karina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un felis atardi, bon weekend. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man a laira, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando, Cultura p'e futuro, Seitar conservando, Isla cu te. aportando. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur cos bou di un dak. For di aparatonan di cushina, airco y television pa paña, cortina y decoracion pa bo cas, na Lucky Store bo mester ta. Cu mas di binticinco aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sucursal pa bo yega facil y lihe. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat y Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion.